Kutamandidwa konse ndi kwa Allah subhanahu wa ta'ala amene adatilenga tonse ndikutipatsa maonekedwe amene wina aliyense payekha amakhutira nawo, komanso sadangotikhazika pa dziko pano, adatiyika pa dziko pano ndi cholinga. Amene wakwaniritsa cholinga chimenechi ameneyo wapambana, ndipo yemwe sadakwaniritse cholinga chimenechi iyeyu ndi mmodzi mwa anthu osapambana pa dziko pano ngakhalenso ku akhira. Allah amene tikumutamanda apa ndi yemwe amatipatsa zonse zimene ife timasowekera mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ngakhale ena mwa ife sitimazindikira ndikumayedzamira mwa ena kapena mwa zinthu zina posakhala mwa iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah amene tikumutamanda apa ndi amene adatipatsa nzeru zoti ife tithe kusiyanitsa chomwe chili choyipa ndi chimene chili chabwino. Koma ndi ochepa mwa ife amene amachitenga chabwino kukhala chabwino ndi kuchipanga choyipa kukhala choyipa, koma ambiri adadzipangira okha zoyipa kukhala zabwino, ndipo adazipangira zabwino kukhala zoyipa kwa iwo. Allah amene tikumutamanda apa ndi amene adzatitenge ife tikadzamaliza masiku okhala pano pa dziko lapansi, ndipo kwa iye ndi kumene tidzabwerere pamene adzatidzutsenso mu tsiku la chiweruzo. Ndipo wina aliyense payekha adzafunsidwa ndipo adzayankhulana ndi Allah subhanahu wa ta'ala mopanda kukhala wina wake pakati pa iyeyo ndi Allah, chifukwa mu nthawi imeneyo aliyense adzakhala akuyankha mafunso azimene akupanga mu nthawi ino. Ndipo Allah amene tikumutamanda apa ndi amene adamutumiza Muhammad ibn Abdillah kuti adzatiphunzitse ife mmene tingayankhire mwitano wa Allah subhanahu wa ta'ala wonena kuti palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi koma iyeyo Allah. Ndipo adatiphunzitsa mokwanira mtumiki ameneyu. Allah subhanahu wa ta'ala asangalale naye, ndipo akubanja lake komanso masahaba ake, matabi'in ndi mataba tabi'in, awapatse zabwino Allah ndi ifenso amene tikutsatira m'mapazi anthu olungama amenewa, komanso ndi awo amene sadabwere pamalo ano. Pambuyo pa zonsezi timafuna kuti tikumbutsaneko nkhani yomwe ili phata la chipembedzo cha Chisilamu. Ngati phata limeneli litapezeke kuti palibe, kapena ngati lingapezeke kuti lawonongedwa, ndiye kuti Chisilamu cha munthu sichimakhalanso cholondola. Ngakhale munthu ameneyu adzisala kapena adziswali kasanu pa tsiku, iyeyu ndikumavala hijab kapena niqab, ndikumavala mkanjo ngati ali mwamuna, ndikumasunga ndevu, iyeyu ndikumakhala bwino ndi anthu oyandikirana nawo nyumba, abale ake, makolo ake, amuna ake kapena mkazi wake, ndikumagwira ntchito zosiyanasiyana zabwino. Ntchito zimenezo zimakhala zosalandiridwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala
ngati gawo limeneli laonongedwa. Ndi chifukwa chake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamene amayankhula za Chisilamu sadayambe ndi kufotokoza za swala, sadayambe ndi kufotokoza za nkhani ya azaka, kapena kufotokoza za asawum ngakhalenso haji, koma adayamba ndi nkhani yokhudza chikhulupiriro, poyankhula kunena kuti buniya al-islam ala khamsin, chamangidwa Chisilamu pa zinthu zokwanira zisanu. Ndipo mu chinthu choyambirira kuchitchula chidali shahada, kuchitira umboni kuti alla ilaha illa Allahu, palibe wopembedzedwa koma Allah yekha, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, komanso kuchitira umboni kuti Muhammad yemwe adali mwana wa Abdullah, iyeyu sadali wina aliyense koma adali mmodzi mwa anthu amene adapatsidwa utumiki, komanso iyeyu pokhala mtumiki adalinso mmodzi mwa omupembedza Allah subhanahu wa ta'ala, amampembedza Allah usiku ndi usana. Mawu amenewa ambiri mwa ife timangowayankhula mwachizolowezi, koma ndi mawu amene anyamula Chisilamu chonse. Kutere kuchili chonse chimene chimabwera pamwamba pa mawu amenewa ndi zotsatira za kuchitira umboni, kumene munthu umachitira umboni pa nkhani ya Allah subhanahu wa ta'ala komanso mtumiki wake. Ndiye tikamati ashhada kapena kupanga shahada, mkati mwa mawu amenewa muli zinthu zingapo. Chinthu choyamba ndiye kuti munthu umachitira umboni chinthu chimene iwe wachiona kapena wachidziwa. Sungachitira umboni kuti ineyo ndithudi ndaona ngozi pamene ngoziyo sudayione yayi, kapena kuchitira umboni kuti ineyo ndamumva uje akuyankhula zakuti pamene iweyo ujeyo sudamumve akuyankhula. Koma shahada amachitidwa pambuyo ponena kuti munthuyo ali ndi uzindikiri wa chimene iye akuchichitira umboni. Sangachitire umboni kuti Allah ndi wopembedzedwa yemwe alibe wophatikizana naye mu mulungu wake, mukupembedzedwa kwake, mu mayina ake ndi mbiri zake, kupatula kuti munthuyo amudziwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chifukwa chake munthu lero lino akumatha kupanga shahada kunena kuti palibe wina wopembedzedwa koma Allah subhanahu wa ta'ala, koma mumpeza mavuto akamugwera akuthamangira kwa profeti kapena prophetess. Koma ni munthu amene akayima pa swala amanena mawu ena, swala ina iliyonse ndi kuchitira umboni kuti palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi koma Allah, komanso ndi kuchitira umboni kuti Muhammad adali kapolo wa Allah komanso mtumiki wa Allah. Amayankhula mawu amenewa swala ina iliyonse. Makamakanso mu nthawi yomwe iye akuwerenga suratul Fatiha amayankhulanso iyeyu kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inu nokha Allah timakupembedzani ndipo inu nokha timakudalirani. Koma ndithu mumpeza kuti munthu yemweyo amene wayankhula mawu amenewa akunyamuka ndi kumapita kwa aprofeti kapena abusa kapena aprofetesi kapena abusalesi, kumeneko
ndikumakauza kuti ine ndini mavuto akuti ndamva zoti inuyo mukampempherera munthu mavuto amenewo amachoka. Shahada anthu sakumudziwa chimene akutanthauza. Ndi anthu amene akuyankhula ndi lilime lawo zinthu zimene sizili m'mitima mwawo. Pachifukwa icho swala ya munthu ameneyu ndi yabodza, chifukwa akuswali kumuswalira Mulungu amene iyeyu samamukhulupirira kuti akhonza kumuchotsera mavuto. Akuswali kumuswalira Mulungu amene iyeyo amamukayikira kuti akhonza kumchotsa iyeyu mu umphawi, akhonza kumpatsa mwana ngati alibe mwana, akhonza kumpatsa banja ngati alibe banja, akumukayikira Mulungu ameneyo. Ilandiridwa bwanji swala ya munthu? Kulandiridwa bwanji kusala kwa munthu ameneyo? Ntchito za munthu ameneyo zilandiridwa bwanji? Ndiye choyambirira pa liwu la shahada likutsindika kuti munthu asapange shahada mwa umbuli. Ndipo chinthu chachiwiri chimene chikuchokera mu shahada, munthu akuyeneka kuyankhula mawu amenewa motsindika, mwachilungamo, mopanda kukayikira kuchokeradi pansi pa mtima wake. Ngati iyeyo akunena kuti palibe wina wopembedzedwa mwachoonadi koma Allah, sangakhulupirirenso china chilichonse kupatulapo kuti chimenecho achinena kuti ndi chabodza. Chifukwa chani? Liwu lonena kuti la ilaha ndi kukana kumeneko, kuti ineyo sindingapembedze wina aliyense, sindidzapembedza ineyo illa kupatulapo ngati ndingapembedze ndipembedza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zitheka bwanji munthu woyankhula mawu amenewa akapezeke kwa abusa? Zitheka bwanji munthu woyankhula mawu amenewa akapezeke kwa asing'anga? Zitheka bwanji kuti munthu woyankhula mawu amenewa akapezeke ku fellowship? Kupatula kuti munthu ameneyu ndiye kuti wawayankhula mawu amenewa mwachinyengo. Ndiye chisilamu sikinagone pa kuswali kasanu pa tsiku. Kuswali kasanu pa tsiku ndi zotsatira za chisilamu. Chisilamu chagona pa kumvetsetsa za shahada kuti la ilaha illa Allahu. Ndiye pambuyo pa zimenezi tikufuna kutsindika kuti Allah subhanahu wa ta'ala sada chipange chipembedzo chake chomwe ndi chisilamu kuti mmenemo anthu adzichipanga mwa umbuli. Ndi chifukwa chake mupeza akuyankhula mu Qur'ani Allah pomuuza mtumiki kuti fa'lam, choncho dziwa, fa'lam, choncho iwe udziwe kuti annahu la ilaha illa Allahu, palibe wina wopembedzedwa koma Allah yekha. Pambuyo pake wastaghfir lidhambik, udzipempha chikhuluko ku tchimo lako. Kusonyeza kuti munthu sangadziwe kuti akuchimwa ngati sadamudziwe Allah. Sungadziwe iweyo kuti zimene ukupangazo ndi zolakwika, zokuonongera chisilamu chako, ngati iweyo na malenga amene adakulenga iweyo kuti upezeke pa dziko pano sukumudziwa. Pachifukwa icho Allah subhanahu wa ta'ala adayamba mu Qur'an aya yoyambirira idali yokhudza maphunziro. Iqra, werenga. Awerenge mchani, awerenge mudzina la Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kusonyeza kuti munthu sangapange zimene Allah subhanahu wa ta'ala walamula ngati Allah yosakumudziwa. Ndiye aliyense yemwe samapita ku sukulu kukamudziwa Allah ndi amene mudzampeze akupanga zimene Allah adaletsa. Pachifukwa icho gawo limene lidayambilira kubwera kwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam silidali lonena kuti eyiwe mtumiki aqimis salata, ukazikitse swala, kapena pereka zakati, kapena sala mwezi wa Ramadhani, kapena upite ku haji.
zimenezi zinabwera patsogolo, koma chimene chidayambilira chidali chomuuza mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam kuti awerenge. Pamenepo Allah amafuna kumuuza mtumikiyo kuti alibe uzindikiri, ngati sangathe kuwerenga it means sadaphunzire, ngati sadaphunzire akuyeneka kuti aphunzire. Sizingatheke inu ndine kupanga chisilamu chimene Allah amachifuna mpakana titaphunzira. Mukuyankhula kwina Allah subhanahu wa ta'ala akumuuzanso mtumiki wake, wa idha sa'alaka ibadi anni, ndipo akakufunsa iweyo akapolo anga zokhudza ineyo. Awa kukafunsa chifukwa chani? Apita kukaphunzira. Ndiye ngati apita kukaphunzira, kumeneko ngati sakamvetsetsa akamufunsa wophunzitsayo, ndiye kuti apanso Allah subhanahu wa ta'ala akumulimbikitsa nsilamu amene ali kapolo wake kuti adzifunsa mafunso ndi cholinga choti adziwe komwe kuli kuphunzira. Wa idha sa'alaka ibadi, akakufunsa akapolo anga za ine, fa inni qaribun, wauze kuti ineyo ndili pafupi, ujibu da'wata da'i, ndimayankha pempho la wopempha, idha da'an, akandipempha ine. Kusonyeza kuti chisilamu ndithu chikutsindika kuti inu mayi, inu chemwali, inu agogo, inu bambo, iwe mchimwene, simungakhale msilamu chifukwa choti mwayandikana ndi mzikiti. Simungakhale msilamu weniweni chifukwa chonena kuti bambo anu ndi shehe. Simungakhale inuyo msilamu weniweni chifukwa chonena kuti agogo anu anali wodziwa zitabu. Simungakhale inuyo msilamu weniweni chifukwa amuna anu ndi shehe wa pamzikiti. Simungakhale inuyo msilamu weniweni mpakana inuyo mutakhala pa klasi ndi kuphunzira. Koma pa chifukwa chonena kuti ambiri timanyasidwa ndi maphunziro, ndi chifukwa lero lino tikupanga chisilamu chozondoka, chisilamu chimene chili chosokonekera, ndi kumadziyesa kuti ifeyo ndife asilamu okwanira mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama pomaphunzitsa masahaba, adayambanso kuwaphunzitsa nkhani yokhudza kumudzi wa Allah, kama qala Jundub ibn Abdillah, kunena kuti kunna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, ndithudi ifeyo tidali limodzi ndi mtumiki wa Allah mu nthawi yomwe mtumikiyo adali moyo. Wa nahnu fitiyanun hazawira, ndipo tidali anyamata chisodzera ochangamuka odalirika mu dinimu. Fata'allamna al-iman, choncho tidaphunzira nkhani ya chikhulupiriro, qabla an nata'allama al-Qur'an, tisanayambe kuphunzira zokhudza al-Qur'an. Tidayamba ifeyo choyambirira kuphunzira zokhudza chikhulupiriro chathu, kuti kodi chisilamu chagona pati. Tikamati munthu ndi msilamu tikunena kuti iye akhulupirire ziti. Ndiye munthu akadziwa zimenezi, thumma ta'allamna al-Qur'an, pambuyo pake tidaphunzira Qur'an, fazdadna bihi imana, ndiye Qur'ani ijayo idatiwonjezera ifeyo imani yathu. Tidamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, tidamudziwa yemwe adatilenga. Alipo anthu amene akukhala pa dziko lapansi pano akuona ngati anangobwera basi opanda kochokera. Sadziwa kunena kuti adawalenga iwowo ndi Mulungu, ndipo iwowo asakudziwa kunena kuti akamwalira akakumana ndi Mulungu yemweyo. Choncho adamuiwala Mulunguyo, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala sadawalabadirenso. Ndiye amangoyenda pa dziko lapansi pano bolaso nkhuku. Pachifukwa icho, msilamu amene wayamba kuphunzira zokhudza Qur'ani, zokhudza swala, zokhudza tahara, ndiye amene mutakampeze kwa abusa, ndiye amene mutakampeze kwa sing'anga, ndiye amene mutakampeze kuma fellowship. Chifukwa chani?
sadayambe kaye kumudziwa Allah, iyeyu walumpha, ndiye ndizovuta kuti amvetsetse zimene zikuyankhulidwa mu nthawi imeneyo. Pachifukwa icho anthu akamauzidwa kuti kuvala nyanga mchiuno kapena kudalira mu nyanga ndi zinthu zimene zili zoletsedwa mu Chisilamu, ndipo ndi zimene zimaononga Chisilamu cha munthu. Munthu amene adangophunzira za twahara mumumva kunena kuti kodi mesa nyangazo zikuchokera mu mitengo yomwe adalenga Allah? Kodi mesa asing'angawo amagwiritsira ntchito mitengo yake ya Allah yomweyi? Kodi sheha amene akupanga matalasimu omesa akulemba Qur'ani yomweyi? Ndiye zolakwika bwanji pamenepa? Iyeyo akuona kuti cholakwika palibe chifukwa sakumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pachifukwa icho inu mayi komanso inu chemwali, zindikirani kunena kuti dini ya Allah yagona pakuphunzira, ndipo choyambilira kuchiphunzira ndi nkhani yokhudza chikhulupiriro. Choyambilira inuyo kuti muchiphunzire chikhale chikhulupiriro. Chifukwa chiyani? Inuyo mukaphunzira mudzachita zimene mwalamulidwa molondola. Adayankhula Umar ibn Abdul Aziz kunena kuti waman amila bighairi ilmin, tsopano uyo amene wagwira ntchito mopanda maphunziro, mopanda uzindikiri, kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, iyeyu amaononga kwambiri kuposa mmene akadakonzera zinthu. Mukuyankhula kwina, man abada Allaha, amene angampembedze Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ilmin, mopanda uzindikiri, kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, munthu amene yutu amasokoneza kwambiri kuposa mmene iyeyu akadakonzera zinthu. Taoneni mayi amene amavala hijabu mopanda kuphunzira kuti hijabuyo ndiyotani malingana ndi mmene Allah adalamulira. Muwaone mmene amavalira, amangokolekeratu basi. Kwa hiyo akuti ndi hijabu, ndipo hijabu yawo ndi mpango okha basi. Kwa hiyo hijabu ni mpango, kwina akolo atavala zotina khosi likuonekera, makutu akuonekera, iwo zimene zalibe nazo ntchito. Ndiye ena akaona iwowa atavala choncho amawatsatira. Ndifake zikufotokozera kuti amaononga zinthu m'malo mokonza. Ndiye anthu akawatsatira mukavalidwe kolakwikaka akuononga anthu, ndipo zimafalikira zimene zili zoonongeka. Wina akabwera ndi kufotokoza za hijabu yolondola, amatengedwa kuti ndi wovuta, akukakamula zinthu. Koma sikukakamula zinthu, iyeyo akukukonzani inuyo pa zimene mwalakwitsa chifukwa chakusazindikira kwanu. Pachifukwa icho inu mayi sizikukwanira kuti inuyo ndinu Msilamu basi kungoti ine ndine Msilamu, ine ndine Amina, ine ndine Aisha, basi zimenezo sizikukukwanirani. Mpaka anamutamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa inuyo pokhala Msilamu muli muchipembedzo cha wina wake, ndiye chipembedzo cha wina wakeyo simungachipange mopanda kutsatira malingana ndi mmene wina wakeyo amafunira. Yemwe ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye inu mayi mukapanga zinthu mu Chisilamu mopanda uzindikiri, muononga ngati mmene ena akuonongera lero. Akumanena kuti ku fellowship ukhoza kupita kumene kuja ndikumaka panga ijeni akuti kupemphera mwa Chisilamu. Sitikudziwa kuti kupemphera kwa ku fellowship kumafanana ndi kupemphera kwa Msilamu. Fatikati kupemphera mu Chisilamu ndi as-salah. As-salah ndiye ni pemphero yomwe imayamba ndi takbira ndipo imathera ndi taslim. Ndipo mkati mwakemo mmakhala matakbirat, mmakhala mmene mu matasbihat ndi zina zotero. Kodi inu mukapita ku fellowship iko mmakapemphera kupemphera kwake kuti? Kupatulapo kuti anakunamizani kuti kunoku simutuluka Chisilamu mukhoza kupemphera mmene mungapempherere. Wallahi anthu amene adakunamizani. Pachifukwa icho Allah subhanahu wa ta'ala adamuuza mtumiki wake kuti qul, nena
ya ayyuhal kafirun, ino amene mwakanira ino, ine siningapembedze zimene inu mmapembedza. Wala antum aabiduna ma a'bud, amene ine nimampembedza Allah subhanahu wa ta'ala simungampembedze, chifukwa inu mukapita kuchali chini kumangoomba mmanja kugwedeza matupi ndikumavina ndikumati kumeneko ndikupemphera, kapena kupita pakona ndikumangomenya khoma ndikumangoyankhula zosamveka bwino mukuti kupemphera, kapena ndikumamukalipira kumene Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akuyankhani bwanji pamene inu mukumukalipira? Ndiye wina akukuna mizani kuti kumeneko ndikupemphera, mudzipemphera choncho inu mayi, chisilamu chanucho chikhalabe mmene chililimo. Ayi ndithu, inuwe mukangopita kumeneko mudziwe kuti mwaononga chisilamu chanu, chifukwa Allah akuletsa zimenezi. Lana a'maluna wa lahum a'maluhum, ife tili ndi ntchito zathu mu chisilamu. Vuto likatigwera timampempha Allah, chifukwa Allah wanena kuti timpemphe iyeyo. Waqala rabbukum, ndipo ayankhula mbuye wanu, ud'uni astajibi lakum, ndipempheni ineyo ndipo ndidzakuyankhani. Zimene zakunena ndi Allah. Tsopano iwe ukapita kwa abusa akakupempherere, abusa akupemphera mdzina la Yesu, amene atakuyankheni ndani? Allah kapena Yesu? Yesu sayankha duwa ya wina aliyense, chifukwa nayenso Yesu ankapemphera, ankampempha Allah. Ndiye ngati Yesu amampempha Allah, ayankha bwanji duwa ya wina aliyense? Ayankha bwanji Yesu pempho la wina pamene iyeyo sadali wopempha kumene? La ilaha illa Allah, palibe wina wopembedzedwa koma Allah yekha. Ndiye zindikirani mayi kunena kuti maphunziro choyambirira chake ndiye ndikumudziwa Allah. Waqala ash-Shafi'i, adayankhula Imamu ash-Shafi'i, man la yuhibbu al-ilma, yemwe sakonda maphunziro, amene atanyasidwe ndi kuphunzira zokhudza Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi wa dini al-Islam, amene atanyasidwe ndi zimenezi, la khaira fihi, mwayeyo mulibe ubwino. Musacheze naye ameneyo, ndipo musamamutenge kuti ni munthu amene mungapindule naye. Chifukwa chani? Zimene anga makambe mukakhala naye limodzi ndizija choti komatu mavuto oto akamapezeka, mavuto akamakuchitikirani, aucheto aja amene aja ankakanika kubereka, anangopita atupatsijapo anakapempherera basi. Lero ali ndi ana amene achata anabwera facha abusa akuti, ana amene achata anabwera facha kwa sing'anga. Zimene amayi amakambirana ngati alibe uzindikiri ndi zokokerana ku ashiriki wal ma'asiya, ndi uchimo. Pachifukwa icho, fala yakun bainaka wa bainahu ma'rifatun wala sadaqa, pasakhale kudziwana pakati pa iwe ndi munthu amene sakonda maphunziro. Fa innahu hayatul qalbi, chifukwa maphunzirotu ndi amene amapereka moyo kumtima. Ukamudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe umaposa nyama. Nyama imamudziwanso Allah, koma chimene timasiyana ndi chonena kuti iyoyo sikalangidwa ku jahannama, komanso sikapatsidwa janna. Iweyo sukumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, koma Allah wakulonjeza kuti ukalowa ku janna kapena ukalowa ku jahannam. Ndiye ukuyembekezera kuti kusamudziwa kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukapatsidwe janna. Ndifaka Allah kunena kuti ulaika kal an'am bal hum adallu, iwo watu ali ngati nyama, komanso bora nyamazo iwo ndosochera kwambiri kusiyana ndi nyama. Awa ndi anthu amene sakumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo sakudziwa cholinga chimene Allah rabbul izzati wal jalal adawalengera. Pachifukwa icho, gawo lino timakamba zokhudza kufunikira kwa maphunziro. Ndiye msilamu amene akufuna kukonza chisilamu chake, iyeyu akhale pa kalasi, aphunzire zokhudza Allah, kenako aphunzire zokhudza mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, kenako aphunzire eno za chisilamu. Akamudziwa Allah, ampembedza Allah moyenerera. Akamudziwa mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, ampembedza Allah moyenerera, chifukwa atenga kapembedzedwe kamene mtumiki adaphunzitsa. Ndipo akachidziwa chisilamu, azindikira zimene sizili za mu chisilamu ndi zomwe zili za mu chisilamu. Ndiye tikutsindika kunena kuti simungakhale enu ya asilamu enieni
pokapoka mutaphunzira. Chinthu choyamba pa inuyo ndi ine ndi al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam wa ma'rifatu dini l-islami bil adilla, ngati mmene tafotokozeramo. Ndiye insha Allah tikakumananso mu chigawo chomalizira tidzafotokoza tsopano za kufunikira koyamba ndi kumudziwa Allah subhanahu wa ta'ala tisanayambe kudziwa china chilichonse, tisanayambe kumudziwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam, tisanayambe kudziwa za hijab, timudziwe kaye Allah rabbul izzati wal jalal. Ndipo mmenemu muli phindu lalikulu kwambiri ngati mmene insha Allah titadziwire. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.